warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sanang baliak basamo ambo, Jo Malin TV, jo sia namo, Piak? Meli. Ah, sia namo, Nur? Ibu Desi. Ipah namo, Ipah namo. Ah, Ipah panggilannyo. Salam, salam. Kalau ibu siapa, Bu? Ibu Sista. Ibu Sista, ko ndak salah, ko pacarnyo tetangga ambo, nak. Urang daerah situ, ni. Urang daerah situ, ah. Eh, kan usah lah, ko ndak usah lah kenalan. Kenalan lah. Kenal kan, Malin dendam tadi. Pak RT tu bukannyo mambawa ka kantor polisi, nyo bawa ka KUA lo calon ko. Oh, batua. Aku Malin nak kenalan, Malin. Ah, aku usah kenalan. RT lu, Pak RT lu, Pak RT lu. Oh, RT nomor 11102. Ah, kasusnyo nak banyak kasusnyo. Kemet. Ah, Kemet tu. Dari Ciraos. Oh, dari Ciraos. Oh, pandai silik tu mah Ciraos ko. Ketua apo namanya? Ah, sia namo? Kenal lah, ah, Feby cantik ah. Iya. Wah, dia kan cantik sana. Ini ibu. Cantik lebih ganteng. Cantik-cantik lah sana. Ah, kau cantik kah? Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ah, jadi caritonyo ko maliang di hari rayo. Ayo, maliang. Iko yang ndak buliah sabananyo. Lu nak maling tiri, nak maliang. Ah, itulah tadi manyasa namo ko dah giat pada TV maling tiri. Nak kanai-kanai tuduah tu nak tantu maling dah. Iyo, itu aman, itu dia maliang, itu dia di batu, ah. Tadi lampia maling kutuak di batu mah. Ah, jadi batu Madonna yo. Batu permata salah maling. Ah, batu, jadi batu Julia Perez ni yo. Batu apa? Ah, atau batu akik. Di sana, di rumah ni penasaran, maling. Ah, iyo. Iyo, iyo. Penasaran, penasaran. Sana yo, di sana no, ko pasti panasaran caritonyo. Baa bana kok si maling tiri dituduah jadi maling kundang. Ah, penasaran. Untuk di sana awak di rumah, karena iko musim lebaran, hati-hati juo. Jan tajadi sarupo yang Iyo. Pastikan rumah yang ibu-ibu jo bapak takunci. Lai tak takunci ibu di dalam. Kalau ibu-ibu, bapak dah kunci di dalam. Alah, ah, kini sanak, ako caritonyo nak baa bana si maling tiri ko dituduah jadi maliang, ah, sanak di hari rayo, ah. Apo pulo ni maliang jadi maling? Apo pulo ni maliang jadi rumah Ibu Siska ko, ha, sanak. Lah, ndak ibunyo ni maliang. Ruponyo nyo maliang di rumah urang nak piti lo, ruponyo. Ah, sanak, ah, sakian tadi ako carito salengkapnyo. Nah, sanak, sakian tadi, Paku Cika. Lebaran. Apo nan kalian karajoan ko? Eh, salah-salah ketua lai. Kami sedang membahas strategi penangkapan maliang selama 2 minggu ko, Ketua. Tapi rayo ko banyak maliang, Ketua. Ado nan ko maliang kampuang ko tu. Ado salah ketua. Kok lai laki-laki, lai ketua nan nyalamaik, nanti ketua sadang cari. Tapi kok padusi nyo lah lawak jo ladiang, baliak ketua dah. Eh, ndak ado ge urang ka malalawak ado. Jan ka buka lo cuki ketua lai. Eh, tapi jambut tu kayak gitu, ketua. Nampak bana ketua jando. Ah, tapi jando-jando tu manis. Eh, gua bana kau mangecek. Tu baa keamanan di siko kurang kayo, mah, ketua. Beko barek masalahnyo, ketua. Ilang amehnyo beko, ilang. Awak lo tuntuiknyo beko. Pak RT tu berang lo ka awak. Pak RT tu salah geliang situ nyo. Ikon talingo aja dulu awak ko mah. Ah, itu urang mingko lah. Ketua yang tanggung jawab lah. Aduh. Ah, catat sajo dulu. Oke, oke. Strategi awak. Nah. Kau paling duluan. Ah, jadi malam ni. Siap, gerak. Lancang kanan, gerak. Kanan, kanan, siko. Eh, awak apo lai? Kanan. Luruih ni, bodoh. Oh, ka siko ka, ya? Lancang kuniang. Lancang kuniang kama lo, payah ko, ah. Agak lo, nak manguniang-uniang. Ku dari tadi di rumah nyo jando, si nampak bana coki wak di siko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak RT. Mande, mande, ibu-ibu. Ah, iyo. Salam dulu, Bu. Nama kampuang, Bu? Man, Pak. Ah, itu Ibu Ida, ya. Iyo, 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 iyo. Dari ma, Pak RT? Ah, Pak RT baru dari rumah. Pai apo, ah? Ka pai, ya, namo? Sumbayang rayo. Wah. Ibu dah sumbayang rayo dah? Tapi manjago keamanan kampuang, Pak RT. Ibu, iyo, kampuang, iyo, iyo. Tapi sumbayang kan tingga, Bu. Yo, Baa lah, Pak RT. Imuak apo, Bang? Imuak bayar ya? Oh, lagi M. Namanya sikit-sikit imuak nak talanggar di kamera. Ya, lagi mana, Bu? Lagi M, Pak RT. Oh, M. M apo? Oh, Malin. Oh, malas, Pak. Malas. Ayo, lawa, lawa, lawa. Ah, Ibu dua. Hai, Pak RT. Mana mama ingat Ibu dua? Aman, jan tanang lah, Pak RT. Juga aman ya. Ah, namo ko. Kalau kau jago ini, nak orang ko banyak maliang lah. Iyo, tu lah, Pak RT. Amang ko jago-jago di situ kan. Ko anak-anak buah ko nyo main sakarajo tadi, Pak RT. Ya, ya, kan. Akhirnya apo? Ai, pengarahan ado agiah kan? THR lah, Bang, ya? Alun ya, Pak RT. Eh, apo kurang THR? Pak RT. Ibu banyak mancari-cari Pak RT. Tapi ndak ado diagiah salamo ko, Pak RT. Kadang mandapek maliang gagah lo dari Pak RT. Oh, ni, jawab. Kalau mau jadi ko, apa perlu awak lah. Rami maliang, tapi maliang nan apo tu, nan muda lah gini. Ah, tapi kalau bedanyo, Pak RT. Kok nan laki-laki maliang, yo, salaman dek ibu ketua. Ah, kok nan padusi, ah, kami nyo agiah Pak RT, nyo lawan. Oh, kayu, Pak RT. Jadi ketua tu, jadi ketua maliang. Eh, ketua? Ketua apa? Ketua pemuda. Oh, harus hadir samo anggota-anggota. Kok nan gagah, ka bu ketua. Kok nan padusi, nenek induak nan kere, ka kami deh. Yo, anggota macam ni lah. Maaf, mungkin lah. Wah, maaf, Pak RT. Masalahnyo awak mungkin dek lah lamo surang ko, Pak RT. Oh, lah lamo surang ko. Ah, iyo. Nampak, nampak laki-laki ya, Pak RT. Iyo, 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 iyo. Tapi mulia boleh tu, tapi nan kampuang awak nan di Naik Pamulo ko aman dari maliang. Boleh urang rayo lah. Iyo. Siap ya? Aman, Pak RT. Pak RT, apo lo? Bismillah, Pak RT, lai. Ah, nan ibu tolong ke mana sini? Ah, labiah-labiah lah doa, Pak RT, ya. Jadi, mak doa ni, Ibu. Ibu apa nama ibu ni? Ibu Mira, Pak RT. Ibu Mira murah rasaki, ya, amin. Murah jodoh, murah apo? Nan ibu apa? Ibu Ina. Ah, mudah-mudahan, nan jawi nan di barak sini, lah, capek baranak, eh. Jadi. Nan ibu ado, Ibu? Oh, kok dapek umua panjang, umua panjang, rasaki. Murah rasaki. Ah, tu kok lai dapek rancak lo kulik ko sudah yo, lah banyak, minyak-minyak muko. Ah, ni mu aman ni mu. Ah, kalau dapek THR bisuak kami facial-facial lah. Facial-facial lah. Iyo, iyo, iyo. Kalau rumah mu facial lah, Bang. Ah, iyo. Biar lebih stylish lah mu. Iyo. Ni kalau pandai kami dek marundo lah, hitam-hitam muko kami dek makaliliang kampuang, Pak RT lah facial lah kami gak sakali-sakali, Bang. Anak nak facial, Pak RT, badak bareh tadi yo. Anak bareh ni, anak Elna ni, ha? Iyo. Ah, anak Elna. Ayolah, Pak RT, Oli ni. Sakali kok macam tu, Pak RT? Hah? Jo oli se kami facial. Jo oli mulia yo. Janganlah, oh, nak mulo urang masuak kampuang, urang. Iyo. Kampuang, oh, nak kenal dengan pos-kamlingnyo yang ramah-ramah. Manakuikan maliang. Oh, manakuikan maliang lah, Mak, tu. Ma kalah awak pado Ciraos, Pak RT. Malah Ciraos, eh. Oh, kalah Ciraos, manang awak lai, Pak RT. Manang, manang, nah. Nah. Oke, Pak RT. Awak tengok, Pak RT, manang apo tu? Ah, iyo, Pak RT. Alah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ko kalau dicilok sapi ko, ha? Ko sapi Pak RT ko kadang-kadang ado. Ayolah, buah ko tu. Cari isi rumah urang nan ka bisa, nan banyak ameh, eh, nan banyak pitih, eh. Bagian ketua sistem rumah tangga, Pak RT. Iko jan salah ibu ronda awak ko. Ha. Jamut tu. Iyo, janda muda. Iyo. Tapi awak kan itu nak main marasai nari. Iyo, marasai nari. Nah, itu doh, nan kalamak dek awak tu dapek badan barancak jadi wanita cantik tu dari apo, dari itu. Amalin masa itu, masa tadi pernah kau nak pamulung lah, kau nak alah, kau nak gitu lah. Malin lah, Malin gue lah. Itu nan namonyo takdir, Malin. Jadi, Malin kecil jadi pemulung. Soalnya Malin orang nenek pemulung. Nenek pemulung. Nenek pemulung. Iyo, tampang itu marasai lo si Malin. Pak RT warga ada tu namonyo lah. Nenek pemulung tu Pak RT tu. Ha. Urangnyo pamulang tadi udahnyo, ndak ado udah payah dah. Tunggu, tunggu, Desi yang mangecek aja ni, Desi. Ah, Desi, Desi. Ibu ronda awak ko, dicaliak-caliak dari muko, dari balakang tadi ko, mirip Ratu Sikumbang. Iyo. Ratu Sikumbang tu penyanyi tu, ha? Ratu Sikumbang, Ratu Sikumbang. Ratu Sikumbang. Tapi saya yang di pos rindu, ya. BL-nyo. Aduh, BL lo. BL lo tangga. Iko lo rancak ka? Aduh, ngecek ni Malin. Talingo sudah ado dah. Tadi si Malin minta awak jadi bini kaduo Malin tadi. Oh iyo, lah, takawan. Tadi. Oi, ma yang iyo, Dewi? Kan tar mamoto lah, iyo, lah. Lah, dimakan juga, lah. Anu nak mangalah, ah? Ado sanak. Ah, gini kan sanak, ah. Sanak mo pasti penasaran, baa pulo caritonyo, nak, yang? Iyo, penasaran. Baa polisi. Ah, tapi sanak basaba dulu, karano ado pulo nan mangaleh, ado nan kalewat, sanak, ah. Sanak, jan ka ma, tetap bakucikak. Iya.